Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Zambi Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan kali ini, saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat lebih santai dan more relax, iaitu gemuruh. Teman-teman, kita akan mencari tahu hari ini, siapakah dia yang sering gemuruh atau berasa grogi apabila berhadapan dengan kamu. Perasaan cinta yang masih wujud, seperti perasaan cinta remaja yang pernah kita semua lalui suatu ketika dahulu. Well, untuk kamu yang masih muda, we will find out ya. Siapakah dia yang begitu nervous apabila bersama dengan kamu? Seperti biasa teman-teman, ini adalah general reading atau bacaan umum dan bacaan ini adalah untuk semua jenis hubungan. Sila maklum bahawa readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu. Sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita akan mulakan ya. Baik teman-teman, seperti biasa, kita akan cek dulu energi si dia secara keseluruhannya. Bagaimanakah energi si dia secara keseluruhannya? Seseorang yang merasa begitu grogi dan nervous apabila dihadapkan di hadapan kamu. Siapakah dia? Energi keseluruhan. Seseorang yang begitu gemuruh apabila berdekatan dengan diri kamu. Baik teman-teman, saya akan menarik 3 kad. Wow, di sini kita ada energi divine masculine ya. Baik. Kita akan lihat lagi. Di sini ada faith. Di sini ada resistance. Baik teman-teman, saya melihatkan kamu berdiri dengan seseorang yang berenergi masculine, ya. Seseorang yang mempunyai keimanan yang baik dan seperti ada halangan ya dan rintangan di dalam hubungan ini kerana hadirnya kad resistance di sini. Bottom of the deck di sini kita ada blossoming ya. Sesuatu yang baru berbunga-bunga. Apakah ini adalah cinta baru antara kamu dan dia? Mungkin masih dalam tahap baru, tahap perkenalan. Beberapa di antara kamu ya, mungkin masih baru mengenali satu sama lain. Kita lihat dengan lebih jauh nanti. Bagaimanakah energi hubungan ini? Bagaimanakah energi hubungan ini? Dengan siapa kamu berdealing? Siapakah dia yang merasakan begitu gemuruh apabila bertemu atau setiap kali bertemu dengan kamu? Wow, di sini ada key on rings. Saya akan buka semua kad dahulu ya teman-teman. Di sini ada I like you. Wow, di sini ada seduction ya, godaan. Kita lihat lagi. Di sini ada hand on cards. Hand on cards ni sama dengan key on rings ya. Addiction, kecanduan ya. Begitu ketagih cinta dengan seseorang ini, ataupun seseorang ini begitu tertarik kepada kamu ya, kecanduan. Dan di sini ada Cupid arrows ya. Baik teman-teman, kalau saya lihatkan secara garis kasarnya di sini, kamu berdiri dengan seseorang yang masih membuka peluang lain. Maksudnya bagaimana teman-teman? Dia masih belum terlalu terfokus dalam hubungan ini.
Begini teman-teman, dia tertarik kepada kamu tetapi masih membuka untuk ruang lain ya. Dia masih membuka untuk mengenali orang lain di sini. Key on Rings ini melambangkan dia masih mempunyai pilihan-pilihan lain. Tetapi dia menyukai kamu di sini. Dan ada ketertarikan yang kuat dengan kamu di sini yang menyebabkan kecanduan. Seolah-olah sehari dia tidak dapat melihat kamu, dia begitu merindukan kamu di sini. Dan juga saya melihatkan ada godaan yang kuat ya. Seseorang ini sangat tergoda kepada kamu. Itu yang saya lihat di sini ya. Dia amat tergoda apabila dia melihat kamu buat pertama kalinya. Dan di sini kita ada Cupid arrows ya. Kamu dengan dia saling jatuh cinta di sini. Hand of Cards ini melambangkan juga seperti Key on Rings, masih lagi gambling ya, mencuba untuk membuka pintu untuk orang lain atau mengenali lebih ramai orang untuk melihatkan peluang-peluang yang ada. Tetapi apa yang pasti, seseorang yang kamu fikirkan di sini amat menyukai kamu ya. Dia berenergi divine masculine dan saya melihatkan ada rintangan di dalam hubungan ini. Maksudnya dia menyukai kamu tetapi ada sebuah halangan atau rintangan yang telah terjadi ya. Saya juga dapat merasakan beberapa di antara kamu ya, tidak semua. Ada yang sudah one night stand dengan seseorang ini ya. Okey teman-teman, saya harap kamu faham apa yang ingin saya sampaikan. Bukan semua tetapi beberapa ya. Baik, di sini kita ada The Phoenix, moving into the next level ataupun rekindle. Beberapa di antara kamu ada perhubungan yang berbaik semula. Begitu ya. Ada yang mungkin telah tidak berkomunikasi tetapi ada yang berbaik semula. Itu yang saya lihatkan di sini. Baik teman-teman, kita akan cari tahu dengan lebih jelas ya ciri-ciri seseorang ini dan siapakah dia yang begitu grogi ya, gemuruh apabila berjumpa dengan kamu ataupun mendengarkan suara kamu. Dia begitu gemuruh ya, seperti cinta remaja ya untuk pertama kalinya, dan degupan jantung itu masih dapat dirasakan ya, getaran itu masih dapat dirasakan setiap kali dia berjumpa dengan kamu. Kita akan cari tahu teman-teman. Pembacaan hari ini akan bersikap sedikit santai ya, bersifat santai dan relax ya. Kita akan relax sedikit hari ini dan cari tahu siapakah dia yang masih mempunyai getaran seperti itu ya. Teman-teman, ini tidak semestinya cinta orang muda ya. Beberapa di antara kamu memang ada awal baru perhubungan ataupun masih dalam proses mengenali seseorang ya. Maksudnya hubungan ini masih di tahap awal. Tetapi pembacaan ini untuk semua ya. Apa yang saya maksudkan ya, mungkin untuk kamu yang sudah berpasangan ataupun yang sudah agak berumur ya, tetapi masih mempunyai ya getaran itu, vibrasi itu di dalam hati kamu. Apakah kamu menjumpai seseorang yang baru dan seseorang itu memberikan kamu getaran itu ya? Kita lihatkan siapakah dia, atau adakah kamu mempunyai secret admirer, seseorang yang mencintai, menyukai kamu dalam diam dan kamu tidak tahu itu ya. Kita lihatkan ciri-ciri seseorang yang mempunyai getaran itu dan merasa grogi apabila bertemu kamu atau apabila dia memandang kamu di sini. Kita lihatkan siapakah dia, ciri-ciri dia ya. Seseorang yang merasakan gemuruh apabila bertemu kamu di sini. Baik, kita lihat. Di sini ada Five of Swords ya teman-teman, saya harap kelihatan ya. Kita akan lihat lagi. Saya cuba membuka tirai ya, agak tidak terlalu gelap. Baik, di sini kita ada Three of Wands. Sebentar ya teman-teman, saya akan memasang lampu ya teman-teman. Saya rasa saya tidak begitu dapat melihat dengan jelas. Sebentar teman-teman. Okay, it's much better now. Maaf ya teman-teman, kita lihat lagi. Sebab hari ini hujan ya sepanjang hari. Dan walaupun saya membuka tirai, tapi masih gelap ya. Kita lihat lagi. Seven of Cups. Kita ada Page of Pentacles. Ya, beberapa di antara kamu di sini ya masih muda umurnya ya.
ataupun seseorang ini sama umur dengan kamu ya. Bukan semua ya, beberapa. Kita lihatkan lagi. Di sini kita ada Nine of Cups. Three of Cups. Wow, teman-teman. Di sini saja saya sudah menarik ya, LDR, long distance relationship ya, beberapa di antara kamu cinta segitiga ataupun melibatkan pihak ketiga. Melibatkan pihak ketiga ini tidak semestinya cinta segitiga ya. Bukan selalu begitu ya teman-teman. Mungkin melibatkan ibu, ayah ataupun ada pihak ketiga yang agak memberikan rintangan di dalam sebuah hubungan ini. Mungkinkah seseorang ini tidak mendukung ya hubungan kamu dan si dia, ataupun tidak mendukung perasaan ini ya. Baik teman-teman, bottom of the deck di sini kita ada Eight of Wands. Sebelum saya buka kad dengan lebih lanjut, kita lihatkan dahulu ya. Di sini ada zodiak berelemen api. Kita ada Aries, Leo, Sagittarius. Ada zodiak berelemen air, Pisces, Cancer, Scorpio. Dan juga kita ada zodiak berelemen udara, Gemini, Libra, Aquarius. Baik teman-teman. Belum ada zodiak berelemen earth ya, tanah lagi ya. Kita akan buka dengan lebih lanjut nanti. Baik teman-teman, di sini kalau saya melihatkan ya, ciri-ciri seseorang yang merasakan gemuruh ya, dia merupakan seorang yang baik dari segi pemikirannya. Maksudnya pemikiran yang tajam. Seseorang yang merasa gemuruh ya apabila berjumpa dengan kamu dan merasakan getaran ataupun vibrasi di dalam hatinya si dia ini, merupakan seseorang yang bijaksana, mempunyai fikiran yang tajam. Dia mempunyai karakteristik seperti ini teman-teman. Dia agak suka bersaing. This person like competition. Dia suka dicabar ya, dalam erti kata lainnya dia sukakan cabaran. Dan juga saya melihatkan perasaan dia kepada kamu ya begitu bergairah ya, begitu bergairah, dan dia sering memantau kamu dari kejauhan. Dan apabila kamu tidak begitu sedar ya, dia akan mencuri-curi pandang kamu. Dia sering memerhatikan kamu di sini, curi-curi pandang tanpa kamu sedari. When you are less aware, itu maksud saya ya, dia akan curi-curi pandang. Dia senantiasa merasakan persaingan ya, seolah-olah dia merasakan dia harus bersaing untuk mendapatkan kamu. Apakah maksud itu teman-teman? Dalam erti kata lainnya, dia mendapati kamu ini diminati ramai. Dia melihatkan orang di sekeliling kamu dan mendapati kamu ini ramai peminat, ramai yang menyukai kamu di sini. Dan dia seolah-olah harus bersaing untuk mendapatkan perhatian kamu. Dan jika saya lihatkan lagi, seseorang di sini ya sering mengelamun tentang kamu. Di dalam masa lapangnya si dia akan sering mengingati kamu. Dia akan mengingati wajah kamu, cara kamu bertutur. Dia akan sering memikirkan itu teman-teman. Dia mencintai kamu dengan tulus. Ada beberapa energi orang muda di sini ya, beberapa bukan semua ya. Dia mencintai kamu dengan tulus, dengan secara naifnya. Tetapi seseorang ini dia bersikap sangat berhati-hati dalam approach ya, dalam ingin menghampiri kamu, dia sangat berhati-hati. Saya tidak pasti ya, sebab di sini ada rintangan. Dia sangat berhati-hati. Kalau sehari dia tidak menjumpai kamu, dia akan merasakan sebuah kerinduan. Wajah kamu akan terbayang-bayang oleh si dia. Dia begitu ingin ya, seolah-olah ingin datang ke kamu dengan cepat dan ingin berkomunikasi dengan kamu. Dia sangat bergairah kepada kamu teman-teman. Tetapi daripada sisi yang lainnya, seseorang ini malas gerak. Ada kalanya dia malas bergerak. Tetapi saya dapat merasakan beberapa di antara kamu pernah keluar dengan seseorang ini, pernah bertemu ya, pernah keluar makan bersama, berjalan-jalan bersama, pernah ke sana ke sini, pernah ada pertemuan dengan seseorang ini. Sama ada kamu sedari ataupun tidak ya, sama ada si ini cinta diam-diam daripada si dia, ataupun cinta secara terbuka, ataupun beberapa di antara kamu saya dapat merasakan telah mengetahui perasaan si dia, tetapi kamu juga seolah-olah
pretending yang kamu tidak tahu, ya. Kamu seolah-olah tidak menonjolkan yang kamu tahu tentang perasaan dia kepada kamu, teman-teman. Dan saya merasakan beberapa di antara kamu pernah bertemu, teman-teman. Pernah pergi makan barang, berjalan bersama-sama, dan keluar bersama-sama. Kamu berdiri dengan seseorang yang baik ibadahnya, ya, seorang yang baik ibadahnya, dan dibesarkan dengan cara yang baik, dengan cara yang betul. Dan cinta dan perasaan seseorang yang merasa gemuruh atau grogi apabila bertemu dengan kamu sangat berbunga-bunga, teman-teman. Perasaan dia kepada kamu, walaupun jarang bertemu ataupun bertemu sekali-sekala, tetap akan berbunga-bunga. It's like this, ya. Bila dia nampak kamu, his whole face or her whole face will lighten up. Seolah-olah kamu ini bagaikan sebuah surprise untuk si dia, dan dia tidak pernah jemu, ya, apabila dia memandang kamu. Saya merasakan seseorang ini merasakan wajah kamu itu sangat unik di matanya si dia. Dia merasakan kamu, you look different from other people, dan dia melihat kamu sangat berbeza daripada orang lain. Dan ini menyebabkan hati dia begitu bergetar, ya, apabila dia melihat wajah kamu. Seolah-olah dia tangtai, mulai merasa kelu di lidahnya. Wah, teman-teman, begitu sukar untuk saya mencari perkataan yang sesuai, ya. Dia merasa kelu, lidah yang kelu untuk bertegur sapa dengan kamu di sini, because you are making this person nervous. Dia merasa begitu grogi, ya. Maknanya vibrasi yang dia rasakan bersama kamu, ketertarikan itu, ya, addiction itu begitu kuat. Dan setiap kali dia melihat kamu, jantungnya akan berdegup, teman-teman, kerana dia merasakan kamu begitu unik. Dia belum pernah, teman-teman, menjumpai seseorang seperti kamu. Dia merasakan kamu begitu berbeza dengan orang-orang yang pernah dia jumpai sebelumnya. Baik, teman-teman, kamu sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Tapi kita stick to the tema hari ini, ya. Seseorang, walaupun ini cinta bersegi-segi ataupun cinta itu terserah, ya, teman-teman, tetapi perasaan dia kepada kamu bergetar, ya. Setiap kali dia jumpa kamu, it's a very special feeling. Okey, teman-teman, kita akan lihat dengan lebih jauh. Saya melihatkan, ya, secara keseluruhan, kita tidak tahu, ya, di manakah arah tuju hubungan ini. Tidak pasti, ya, di manakah arah tuju hubungan ini. Tetapi yang pasti, ketertarikan kamu yang dirasakan oleh seseorang ini begitu hebat. Dan hinggalah ke saat ini, ya, sekiranya dia seorang diri, mungkin di rumah ataupun di tempat pekerjaan, apabila nama kamu disebut, ya, hati dia akan berdenyut, ya, dengan cepat. Begitu hebat sekali perasaan itu, ya. Teman-teman, kita lihat lagi. Beberapa di antara kamu berhubungan LDR, long distance relationship, dan berjauhan, ya, di saat ini dengan seseorang ini. Mungkin seseorang ini berada di luar kota, luar negara, tetapi vibrasi itu tidak dapat diputuskan kerana di sini ada addiction. Walaupun dia masih bersikap terbuka, ya, untuk membuka peluang kepada yang lainnya, tetapi getaran itu terfokus, tertumpu kepada kamu. Ya, pelik, ya, teman-teman. Kita lihat lagi. Getaran yang begitu kuat. Wow, teman-teman lihat sendiri, ya, The Empress. Teman-teman, dia merasakan kamu begitu sempurna di matanya si dia. Begitu sempurna, teman-teman. Dia merasakan tiada lagi yang lebih perfect daripada kamu, ya. Seolah-olah kamu merangkumi segala-galanya. Dia tidak pernah menjumpai seseorang yang begitu hebat seperti kamu. Dari sisi penampilan, kecantikan, kegantangan, dan karakteristik kamu, dia sangat tertarik di sini. Kamu kelihatan begitu sempurna di matanya si dia. Dan dia dapat merasakan dia harus bersaing untuk mendapatkan kamu. Kerana setiap kali dia memantau kamu, dia mendapati ada orang lain, the opposite sex, ya, what I mean here, yang memerhatikan kamu di sini. Dan dia tidak suka itu, teman-teman. Through the corner of this person's eyes, ya, kalau kamu boleh ternampak dia dengan cepat, dengan pantas, kamu akan melihatkan dia tidak suka sekiranya ada jejaka lain atau wanita lain yang memandang kamu. Begitu kuat, ya, ketertarikan dia kepada kamu, ya.
Dia bertanya-tanya ya, kenapa selama ini dia tidak pernah jumpa seseorang seperti kamu di sini. It's a very great warm feeling ya yang saya dapat ketika membuka kad-kad di sini. Kita lihat lagi teman-teman. Di sini ada Four of Wands ya. Wow, teman-teman lihat sendiri ya. Ada perasaan romantis ya. Seolah-olah dia ingin memberikan kamu sekuntum bunga ya. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya memang sudah ada berpasangan ya. Sudah mendirikan rumah tangga. Ini dari sisi yang lainnya. Tapi saya akan stick to the tema readingan hari ini ya. Dia selalu mengimajinasikan situasi yang bahagia antara kamu dan dia. Seolah-olah dia ingin, ini yang dia imajinasikan, membawa kamu ke sebuah tempat yang tiada gangguan, hanya kamu dan dia. Dan dia selalu memikirkan itu teman-teman. It's a very sweet feeling ya. Dia senantiasa memikirkan itu teman-teman. Dan kamu lihat pada gambar kartun di sini ya. Begitu hebat dia saling melihat kepada mata satu sama lain ya. Saling memandang mata satu sama lain di sini. Ada ketertarikan yang begitu kuat ya. Amazing attraction ya. Between kamu dan dia di sini. Saya tidak tahu sama ada dia dengan secara terbuka memberitahu kamu ataupun diam-diam. Tetapi saya dapat menangkap beberapa di antara kamu telah pun mengetahui. Tetapi also acting like you don't know ya. Mungkin kamu ingin menjaga harga diri si dia dan kamu juga tidak ingin menonjolkan yang kamu tahu ya, perasaan dia kepada kamu. Okey teman-teman, bagaimanakah kamu tahu? Because it is so obvious. Setiap kali dia bertemu mata dengan kamu, kamu merasakan kehangatan itu. Ada sesuatu yang berbeza dengan orang ini. Saya tidak pasti teman-teman ya, setakat ini kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang ataupun tidak. If you cannot relate, jangan paksakan ya. Tetapi jika kamu dapat kaitkan dengan energi seseorang, kamu teruskan dengan pembacaan hari ini ya. Teman-teman, tapi saya dapat merasakan beberapa di antara kamu telah pun mengetahui. Teman-teman, dari sisi yang lain ya, kamu berdiri dengan seseorang yang malu-malu kucing ya teman-teman. Malu tetapi mahu. Dia sangat malu teman-teman. Tetapi kemahuan dia kepada kamu sangat besar. Besar hasratnya kepada kamu di sini teman-teman. Seven of Cups ya. Begitu besar hasratnya kepada kamu teman-teman. Apabila dia melihat kamu ya, kamu seperti bintang dan cahaya di dalam hidupnya. Katakanlah hari itu dia sangat susah hati, moody ya. Tiada mood untuk hari itu. Tetapi apabila tiba-tiba bertemu dengan kamu, wow, everything is lighten up. Dia dapat merasakan kehangatan. Dan dia tidak suka ya teman-teman apabila kamu ignoring this person. Maknanya kalau kamu ignoring tu apa dalam bahasanya teman? Seperti kamu tidak bertegur sapa dengan dia atau tidak menghiraukan dia. Yes, that's the word. Jika kamu ignore this person, katakanlah kamu tiba-tiba berjumpa dengan si dia ini di dalam lingkungan pertemanan kamu dan rakan-rakan lain, mungkin di satu tempat, dan tiba-tiba kamu seperti tidak menghiraukan dia. Dia tidak suka itu teman-teman. Dia akan melihatkan kamu, kenapa kamu tidak menghiraukan dia. Maksud saya, kenapa kamu tidak melayan dia ataupun tidak bertegur sapa dengan dia. Dia bertanyakan kenapa, why are you ignoring me? Dia tidak suka itu teman. Dia akan rasa begitu terasa. Kerana apabila kamu bertegur sapa dengan dia ataupun hai, dia merasakan segala-galanya menyala teman-teman. This is a very good feeling ya untuk seseorang ini ya. Dia begitu tertarik dengan kamu di sini. Wow, saya merasakan kehangatan itu dalam pembacaan ini ya. Dia begitu tertarik dengan kamu. Dia seolah-olah tidak pernah ya menemui sesiapa pun yang sebegini rupa di dalam hidupnya. Seseolah dia menantikan seseorang seperti kamu ini sudah sekian lama. Itu yang ingin saya katakan ya. Dia tidak suka ya apabila kamu tidak mempedulikan dia ya, tidak bertegur sapa ataupun kamu just walk past dan tidak bersay hello begitu. Dia tidak suka. Kita lihatkan lagi ya. Seven of Wands. Ya teman-teman, hubungan ini saya rasakan ada rintangan di sini ya. Apa yang saya rasakan di sini ya, seseorang yang merasakan gemuruh kepada kamu ya, yang merasa grogi pada kamu. Pada saat ini ya, saya merasakan dia sedang membina batasan teman-teman. Dia sedang bina sebuah benteng untuk tidak begitu dekat dengan kamu. Saya tidak begitu pasti. Saya merasakan dia mempunyai sebuah ketakutan. Maaf ya teman-teman, jiran saya ada anak ya dan sedang bising di luar sana. Mungkin saya tidak tahu, tapi agak bising di luar. Maaf ya teman-teman. Baik, berbalik kepada cerita tadi ya. Seseorang ini sedang membina sempadan.
Apabila kamu mendekati dia, dia dapat tahu yang kamu telah mengetahui perasaan dia sedikit sebanyak dan dia cuba ingin mempertahankan diri dia. Dia tidak ingin kamu tahu dengan lebih lanjut perasaan terdalamnya si dia. Teman-teman faham ya, dia cuba menyorok, menyembunyikan. Dia apabila dia seolah-olah dapat merasakan yang kamu telah mendapat tahu yang dia menyukai kamu, mempunyai ketertarikan itu dengan kamu, dia mulai menarik diri. Dia seolah-olah takut untuk menonjolkan itu dengan lebih lanjut. Ada rasa tidak percaya diri, belum bersedia, tidak yakin, begitu teman-teman ya. Tetapi dia sangat menyayangi kamu di sini teman-teman. The Empress juga menunjukkan saling menyayangi ya. Saya merasakan kamu juga begitu. Dia sangat menyayangi kamu di sini ya. Taurus hadir dengan kuat ya. Energi Taurus di sini. Dan dia cuba membina sempadan supaya dia tidak begitu kelihatan tergesa-gesa. Dia tidak mahu kelihatan begitu eager, too eager terhadap kamu. Tapi padahalnya teman-teman, dia memang eager teman-teman. I'm telling you, dia memang eager. Semangat dia kepada kamu berkobar-kobar. Tetapi dia tidak mahu menonjolkan itu. Dan apabila dia mendapati kamu sedikit sebanyak telah mengetahui, dia takut and step back. Dia mulai berfikir, dia harus menghilangkan diri untuk beberapa waktu supaya kamu tidak mendapat tahu dengan lebih lanjut. It's a funny feeling ya teman-teman ya. Seseorang yang kurang percaya diri ya, tidak mempunyai kurang keyakinan diri, merasa tiada dukungan dan tidak mahu melanjutkan perasaan ini terhadap kamu ya. Tetapi setiap kali dia melihat kamu, dia grogi ya, nervous. Tetapi dia tidak pernah menonjolkan itu. Teman-teman, salah satu sign ya, jika kamu berdekatan dengan seseorang ini, kamu akan mendapati ini salah satu sign dia teman-teman. Apakah tanda-tanda yang sangat ketara? I will let you know ya teman-teman. Apabila kamu duduk di sebelah si dia ini atau berhampiran dengan si dia, tiba-tiba lidahnya keluh. Dia akan terdiam dengan sangat lama. Kamu akan mendapatkan vibrasi seolah-olah dia tidak menyukai kamu, ingin mendiamkan kamu, tidak mahu layan kamu. No ya. Completely the opposite. Teman-teman, apabila kamu menangkap simptom ataupun sign ini daripada dia, yang tiba-tiba keluh lidahnya, tidak berkata-kata, diam untuk suatu jangka waktu yang agak lama seperti 10 minit, 20 minit, it is because dia nervous. Dia tidak tahu bagaimana untuk berkata-kata, especially jika kamu hampir kepada si dia, datang dekat kepada dia dan duduk di sebelah si dia. Nervousness itu akan naik level dan dia akan lebih grogi. Lantas tidak dapat untuk berkata-kata, speechless. Itu salah satu tandanya teman-teman ya. Saya harap kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang. Tidak semestinya seseorang yang muda sahaja di sini ya. Perasaan ini masih wujud untuk kamu yang 40 ke atas. Pembacaan ini adalah untuk semua jenis hubungan dan umur ya. Kita lihat lagi. Perasaan ini masih wujud. Walaupun ada beberapa di antara kamu sudah pun dewasa di sini. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi ya. Tetapi kamu juga berdiri dengan seseorang ini yang bukan saja malu-malu kucing ya, tetapi dia juga sangat tinggi keegoannya dan dia tidak mahu menonjolkan itu kepada kamu ya. Strength. Wow, teman-teman. Energi Leo hadir dengan kuatnya. Yang saya wowkan tadi, seseorang ini cuba mengontrol perasaan dia kepada kamu teman-teman. Bukan saja dia cuba menahan diri, dia cuba mengontrol supaya kamu tidak akan melihat ya yang dia begitu teruja dengan kamu. Teman-teman, dia perasaan dia pada kamu agak besar ya teman-teman. Walaupun dia tidak menutup pintu-pintu yang lain untuk mengenali lebih ramai orang ya, tetapi teman-teman, perasaan dia pada kamu sangat besar di sini. Dan dia sedang mengontrol. Dia sangat bagus dalam mengontrol emosi dia ya. Dan dia dapat melakukannya dengan begitu baik. Kadang-kadang kamu pun tak sure ya, apakah dia benar-benar mencintai kamu, menyukai kamu, kerana keesokan harinya dia completely berbeza. Ini hanyalah trik dia sahaja teman-teman. Ini cara dia to cover up ya. Dia sangat pandai menutupinya dengan baik. Hari ini kamu dapat melihat dia menyukai kamu, keesokan harinya it's like nothing happened. This is only a show. Dia sangat bagus. Dia sangat pandai mengontrol keadaan, mengontrol emosi dia dan menutupi dan menyembunyikan perasaan dia pada kamu. Tapi pada dasarnya dia sangat gemuruh teman-teman.
Kita lihat lagi dengan lebih jauh ya. Dia ingin memiliki kamu ya teman-teman di sini. Dia sangat ingin memiliki kamu di sini. Untuk kamu yang sudah berpasangan ataupun dia sudah berpasangan ataupun sebaliknya, dia hairan teman-teman kenapa dia tidak dapat berjumpa kamu dengan lebih awal. Ada energi itu di sini. Kita lihat lagi. Judgment. Wow, teman-teman. Baik, teman-teman. Libra hadir dengan kuat ya. Di sini teman-teman. Kehadiran kamu ke dalam hidupnya si dia telah menyedarkan dia. Kerana beberapa di antara dia di sini sudah mempunyai sikap yang tertutup kepada percintaan. Saya merasakan dia mempunyai experience yang buruk ya, pengalaman yang buruk dalam bercinta. Lantas menutupi diri dengan agak lama dan tidak mahu terbuka, tidak mahu membuka perasaan itu untuk orang lain. Tetapi apabila dia bertemu dengan kamu, kamu telah mengetuk pintu si dia dan dia bangkit semula daripada perasaan yang sudah tertutup agak lama. Kamu telah membangkitkan dia dari tidur. Perasaan cinta itu wujud kembali kerana kamu teman-teman. Dan apabila dia merasakan getaran itu di jiwanya, groggy, nervous, gemuruh, dia seolah-olah tidak percaya. Wow, is this happening? Sebab dia dah rasa dia dah mati ya, perasaan itu dah mati dengan agak lama. Dan apabila kamu hadir kembali, dia merasakan kamu seolah-olah kamu membangkitkan seseorang dari kematian. Begitu teman-teman. Sampai begitu sekali ya. Sebelum ini dia telah mengalami kepahitan ya dalam pengalaman cinta sebelumnya, dan dia tidak mahu lagi ya untuk membuka hatinya untuk sesiapa pun kerana dia tidak mahu lagi untuk terluka di sini. Tetapi kamu menyedarkan si dia betapa bahagianya perasaan cinta itu apabila kamu atau maksud saya apabila dia bertemukan orang yang tepat. Dan who is the tepat person here? Kamu teman-teman. Dia tidak pernah percaya ya dia akan menemui kamu. Perasaan itu dah mati dengan lama. Apabila dia bertemu dengan kamu, it's like, oh, wow. Where did you come from? Dari mana datangnya kamu? Ada kebangkitan di dalam hati dia yang dah lama mati ya. Perasaan itu dah lama mati dan kamu membangkitkan semangat itu. Ada sebuah kebangkitan. Seolah-olah dia terbangun dari tidur yang sangat lama teman-teman. Dan this feeling is great. Dia merasakan kebahagiaan itu. Beberapa di antara dia tidak dapat memiliki kamu di sini. Itu yang saya rasakan sebab ada rintangan. Tetapi seperti saya selalu terapkan dalam pembacaan saya, cinta tidak seharusnya memiliki. Dan dia merasakan begitu bahagia hanya dengan dapat melihat kamu. Menyayangi kamu saja sudah cukup untuk membahagiakan si dia di sini. Dia tidak perlu memiliki kamu. Ini secara perasaan si dia ya, cara pandang si dia di sini. Dia tidak perlu memiliki kamu untuk merasakan kebahagiaan itu. Hanya dengan kamu berkomunikasi dengan dia, tidak mengabaikan dia, dia merasakan begitu bahagia. Dia sukakan perhatian kamu. Dan apabila kamu hentikan perhatian itu, dia sangat-sangat terluka di sini. Kerana dia tidak perlu memiliki kamu untuk merasakan kebahagiaan itu. Dan apabila kamu ghosting ataupun tidak berkomunikasi, tidak saling mengabari satu sama lain, dia sangat terluka di sini. Hari-hari yang dilalui itu sampai seperti tidak ada semangat. Tidak bersemangat untuk melalui hari-harinya. Itu yang saya rasakan di sini ya teman-teman. Kita lihat lagi. Saya juga melihatkan ya teman-teman secara tidak langsung ya dari card judgment ini ya. Sama ada kamu menyukai ataupun tidak. Kamu dan dia ada terkoneksi ya. Ada ikatan di sini. Past life relationship. Mungkin kamu adalah ibunya si dia di kehidupan yang lampau. Ayah, adik-beradik, kekasih, isteri, suami kepada si dia ini di kehidupan yang sebelumnya. Ada ikatan itu di sini dan kamu bertemu kembali kehidupan sekarang. Teman-teman, kita akan lihat lagi ya. Siapakah dia yang merasakan begitu grogi bersama kamu? Di sini ada hermit. Wow, teman-teman, salah satu lagi daripada ciri-ciri si dia ini ya. Dia seorang yang penyendiri. Seorang yang berdikari, mampu melakukan segala-galanya tanpa bantuan orang lain. Sangat sukakan me time, sangat suka bersendiri. Sering merenung dan ciri-cirinya juga dia seorang yang agak pendiam. Tetapi dengan kamu, dia akan sering berbual dan perbualan itu akan menyambung. Dan itu adalah salah satu lagi tanda-tandanya yang dia menyukai kamu dalam diam.
Teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang yang setia ya teman-teman, tulus perasaan dia kepada kamu. Dia banyak memikirkan hubungan ini. Dia tidak tahu dan dia tidak mahu salah langkah ya. Dia tidak mahu melakukan sesuatu yang against the religion, against yang tidak sepatutnya. Dia tidak begitu menyukai hubungan-hubungan yang terlarang, itu maksud saya. Tetapi dia tidak dapat menahan perasaan yang kamu wujudkan, kesedaran yang kamu beri kepada dia. Wow, teman-teman, perasaan dia kepada kamu sangat hebat ya. Dia mengelamun ya, termimpi-mimpikan kamu siang dan malamnya. Bottom of the deck di sini kita ada Four of Pentacles. Wow. Tengok teman-teman, gambar ni agak kelakar ya teman-teman ya. Begitu erat dia memeluki coins di dadanya si dia. Four of Pentacles ini agak berbeza. Kamu tidak melihatkan coins di atas kepala dan kaki kartun ini ya. Tetapi sebaliknya empat coins itu dipeluk oleh si dia. Seseorang ini ingin memiliki kamu teman-teman. Dia tidak mahu melepaskan kamu walaupun dia tidak dapat memiliki kamu. Dan tidak ingin move on daripada perasaan ini. Dari sisi yang lainnya teman-teman ya, dia mempunyai karakteristik yang bagus. Dia mementingkan keuangan dengan cara baik. Dia tidak akan simply spend the money ya. Dia tahu apa yang perlu dibeli, apa yang perlu dibelanjakan, dan tidak akan bersikap boros. Dan dia melihatkan kamu ya sedikit boros, opposite attract. Tetapi dia sangat berjimat cermat. Tapi apapun itu, sedikit sebanyak seperti kamu boros ataupun sebagainya, itu tidak mematahkan perasaan dia kepada kamu. Dia masih terpukau. Saya lihatkan di sini teman-teman, dia masih terpukau dengan kamu ya. Tidak ingin berpisah, tidak ingin melepaskan. Perasaan ini begitu baik ya. Dia ingin menyimpan perasaan gemuruh ini untuk selama-lamanya. Kamu berdiri dengan seseorang yang agak keras kepala, ego yang tinggi, sangat cemburu teman-teman. Itu yang saya maksudkan tadi ya. Apabila kamu bertemu dengan dia secara tidak sengaja, kamu harus say hello ya. Dia tidak suka apabila kamu ignore dia. Tidak menghirap, how to say that in bahasa ya, seolah kamu mengabaikan dia. Dan teman-teman faham ya, kadang-kadang saya suka untuk mencari bahasa yang tepat ya teman-teman. Dia tidak suka jika kamu tidak bertegur sapa ataupun kamu macam ignoring ya, tidak menghiraukan ya, begitu ya teman-teman. Waduh, teman-teman faham ya teman-teman ya. Dia lebih suka kalau kamu, walaupun kamu hanya berkata satu patah perkataan, hai, itu sudah cukup baik. Tapi jangan completely ignoring dia. Dia begitu cemburu teman-teman. Kalau kamu lakukan itu, dia begitu cemburu. Dia merasakan kamu diminati ramai orang. Dan apakah kamu ada peminat-peminat yang lain, yang kamu sudah menyukai seseorang lain dan kamu tidak lagi memberikan perhatian kepada dia. Dia merasa begitu insecure. Yes, itu perkataannya. Dia merasakan begitu insecure dengan kamu. Seolah-olah dia harus bersaing untuk mendapatkan kamu. Di sini ada Ace of Pentacles ya. Beberapa di antara kamu berhubungan, tahap perhubungan itu masih baru ya. Dan dari sisi yang lain, kamu berdiri dengan seseorang yang sangat baik, sangat bagus dalam mengelolakan keuangan si dia ya. Seperti saya katakan tadi, dia sangat berjimat cermat ya. Di sini kita ada King of Wands. Wow teman-teman, dia sangat bergairah kepada kamu. Kamu juga berdiri dengan seseorang yang penampilan dia not bad ya. She's very charming, she's very beautiful ya. Kamu sesuaikan. Seseorang yang agak menarik. Saya merasakan kamu agak tertarik kepada matanya si dia di sini. Tidak kira lah ya teman-teman, mata tu mata kecil, mata yang bujur, mata yang besar, tetapi kamu tertarik dari segi pandangannya si dia. Mungkin cara dia memandang kamu, sebab dia sangat sukakan kamu di sini ya. Dan apabila dia memandang kamu, ada cara dia memandang kamu, dan vibrasi itu kamu dapat tarik di hati kamu, and you are very attracted to this person eyes ya teman-teman. Saya harap jelas ya teman-teman ya. Kadang-kalanya saya sukar untuk mencari perkataan yang tepat ya teman-teman. Baik teman-teman, di sini kita ada Chariot. Confirm ya teman-teman, salah satu rintangan di dalam hubungan ini kerana beberapa di antara kamu mempunyai perbezaan yang sangat ketara. Ya, perbezaan itu saya rasa kamu sudah faham ya, usia, agama dan sebagainya. Perbezaan pendapat, persefahaman dan sebagainya. Tetapi itu tidak mematahkan ya, tidak meluputkan rasa grogi, rasa gemuruh dia kepada kamu. Dia masih tertarik kepada kamu. Teman-teman, saya juga dapat merasakan daripada energi pembacaan ini ya, bukan dia saja yang tertarik kepada kamu. Ciri-ciri yang saya berikan tadi ya, saya lihatkan secara keseluruhannya teman-teman, kamu diminati oleh ramai orang teman-teman.
bukan saja dia. Tetapi kamu tidak mengetahui, you are underestimating yourself. Beberapa di antara kamu tidak yakin itu. Sebenarnya kamu diminati ramai. Beberapa di antara kamu diminati ramai di sini. Bukan saja seseorang ini yang merasakan gemuruh. Saya merasakan ada beberapa orang. Mungkin yang ini ketara yang kamu dapat tangkap daripada Sidia. Tapi ada beberapa orang yang sangat meminati kamu di sini. Dan apabila kamu mempunyai aura ini, teman-teman, apabila orang memandang kamu, maaf ya teman-teman saya sentiasa mungkin saya baru makan teman-teman maaf ya. Maksud saya apa teman-teman? I'm so anxious to tell you this Maksud saya begini, kamu diminati ramai orang, bukan saja daripada Sidia, kerana kamu mempunyai aura penarik. Semua orang saya lihat daripada pembacaan ini secara garis besar sama ada lingkungan pertemanan kamu adalah daripada orang yang lebih muda dari kamu, middle age ataupun yang tua. Kamu sesuaikan sendiri. Mungkin umur kamu A tapi kamu berdiri dengan yang A lebih muda, B medium age, C yang lebih tua. A, B, C ini ada yang tertarik dengan kamu regardless of age. Maksud saya apa teman-teman? Tidak kiralah usia, kamu ada peminat. Peminat itu yang merasakan gemuruh apabila berjumpa kamu, ada orang yang lebih muda, orang yang sama umur, dan orang yang lebih tua juga tertarik kepada kamu. Teman-teman, saya merasakan kamu mempunyai aura ketertarikan itu Bukan saja dia di sini yang merasakan gemuruh. Ada beberapa lagi, tetapi hanya ini yang menarik perhatian kamu. Kerana kamu agak suka agak tertarik kepada pandangan Sidia. Baik teman-teman, saya akan lihat lagi Page of Wands. Ya teman-teman, kamu juga berdiri dengan seseorang yang masih menyukai kebebasan Dia tidak boleh diberikan tanggungjawab kerana dia belum bersedia untuk berkomitmen. Dia masih mempunyai jiwa petualang, ingin mengembara, ingin bebas. Dan dia menyukai itu tentang kamu. Beberapa di antara kamu di sini memberikan kebebasan itu kepada dia. Dan apabila kebebasan itu diberikan berlebihan, dia begitu merindukan kamu. It is always like that teman-teman. Apabila kita mengekang seseorang, seseorang itu tidak dapat bernafas dan tidak suka. Tapi apabila kita memberikan ruang dan kebebasan, seseorang itu mulai merindui kamu. Teman-teman faham Saya harap jelas penjelasan saya di sini. Dan di sini kita juga ada Three of Pentacles. Wow, teman-teman, beberapa di antara kamu berhubungan dengan seseorang yang merupakan rakan kerja kamu sendiri yang merasakan begitu gemuruh apabila bertemu dengan kamu. Dari sisi yang lainnya, seseorang ini memang kamu kenali. Dia senantiasa wujud di kalangan, di lingkungan pertemanan kamu. Dia senantiasa ada. Dan daripada sisi yang lainnya, dia inginkan hubungan baik dengan kamu. Walau apa pun yang berlaku, dia ingin mengekalkan hubungan baik dengan kamu. Dan saya merasakan seseorang ini teman-teman yang merasa grogi apabila melihat kamu di sini. Dia ingin membuktikan sesuatu kepada kamu demi mendapatkan kepercayaan kamu. Dari sisi apa teman-teman? Kestabilan keuangan. Saya merasakan keuangan kamu lebih baik daripada si dia yang merasa gemuruh ini. Dan dia merasakan begitu minder Begitu minder apabila dia melihatkan keuangan kamu lebih baik daripada dia. Lantas dia membina sempadan supaya dia dapat memperbaiki keadaan keuangan dia dahulu. Dia ingin datang kepada kamu dengan versi yang lebih baik. Kenapa teman-teman? Versi yang lebih baik yang macam mana? Bukan daripada segi penampilan, tetapi apabila dia merasakan keuangan dia kukuh, confident dia naik level. Apabila dia tidak dapat mengukuhkan keadaan keuangan dia, dia merasakan begitu rendah diri, tak ada mood untuk berjumpa dengan kamu. Kalau berjumpa pun mungkin dia tidak dapat memberikan kamu sebuah senyuman kerana keadaan keuangan. Dan dia masih mengusahakan itu. Teman-teman, saya harap kad ini kelihatan saya akan betulkan kamera. Kelihatan teman-teman Baik teman-teman. Kita lihatkan bottom of the deck di sini. Ada Nine of Pentacles Nine of Pentacles, kita ada Nine of Cups, dan di sini kita ada Eight of Pentacles. Wow. Ya teman-teman, dia melihatkan kamu sebagai seorang yang sangat berjaya dalam kerjaya seorang yang sangat independen dan boleh menggunakan wang sesuka hati kamu. Dan dia merasakan minder teman-teman. Kerana dia bukan saja menyukai kebebasan, tapi dia ingin mengukuhkan keadaan keuangan dia, teman-teman Saya lihat di sini Dia sedang dalam proses teman-teman. Eight of Pentacles di sini kamu melihat sendiri Dia sedang cuba memproses dan mengusahakan sesuatu dengan gigih, dengan sangat gigih teman-teman. Beberapa di antara kamu yang sudah tidak berkomunikasi atau mungkin tidak ada pertemuan kebelakangan ini, seseorang ini ingin membuka sebuah lembaran baru.
bersama kamu. Saya merasakan energi ya, sama ada ikatan sah ataupun tidak ya. Regardless of your relationship status, seseorang ini masih ingin ya teman-teman, dia ingin sama ada kamu berkomunikasi ataupun tidak dengan si dia, dia masih ingin datang dan pergi di dalam hidup kamu. Dia seolah-olah masih ingin kamu mengingati dia. Ya, dia ada sisi keanak-anakan dan dia seorang pengambil risiko ya. Dia akan mengambil risiko walaupun hubungan ini banyak rintangannya. Dia akan mengambil risiko. Kenapa teman-teman? Kerana kamu, perasaan yang kamu wujudkan kepada si dia ini sangat membahagiakan. Teman-teman, you tell me, siapa yang ingin menghilangkan? Sekiranya kamu berasa jantung kamu berdegup-degup setiap kali kamu berjumpa seseorang yang kamu sukai, I'm sure you want to maintain that feeling ya. Kamu ingin menyimpan perasaan itu. Kerana apabila jantung kamu berdegup-degup, kamu merasakan, wow, it is exciting. Kamu merasa seolah-olah kamu muda semula. Untuk kamu yang sudah berumur, seolah-olah kamu berjiwa muda kembali. Seseorang ini menghidupkan semangat kamu. So why not to have that feeling? It's a great feeling to have. So dia akan mengambil risiko itu. Walaupun hubungan yang mungkin bersegi-segi ya, mungkin kamu mempunyai pasangan, dia single ataupun sebaliknya, ataupun untuk kamu yang single parents di sini ya, seseorang ini akan mengambil risiko itu kerana dia hanya ingin merasakan kebahagiaan at that very moment. Setiap kali berjumpa dengan kamu sangat bahagia teman-teman. Dia merasa seolah-olah dia muda semula ya, kembali bersemangat. Dan kamu selalu menghibur si dia ini. Dan dia ingin membuka sebuah lembaran baru dengan kamu. Dan dia masih ingin datang dan pergi di dalam hidup kamu, regardless apa pun yang telah berlaku di sini. Perasaan dia masih blossoming di sini teman-teman, masih berbunga-bunga. Wow teman-teman, this is a very great feeling ya yang dia rasakan di sini dengan kamu. Sangat tertarik. Dan hinggalah ke saat ini, kalau kamu dengan dia ada beberapa energi di sini ya, yang orang lama ya, yang mungkin telah terpisah, telah mengenali seseorang ini dengan agak lama, I'm telling you ya, apabila dia setiap kali dia berjumpa dengan kamu ya, dup-dup itu masih ada. Getaran di jiwanya si dia itu masih wujud. Teman-teman, kita lihatkan ya, daripada seseorang ini yang malu-malu kucing, malu tetapi mahu, pesanan-pesanan yang ingin dia sampaikan kepada kamu, seandainya alam semesta mengizinkan. Apakah yang ingin dia utarakan kepada kamu sekiranya dia memberanikan diri dia? Kita lihat ya, mungkin bukan sekarang, mungkin suatu hari nanti dia akan mengatakan ya, semua ini. Kita tidak tahu ya teman-teman apa yang akan terjadi di masa depan. Kita lihatkan di sini ya. Baik teman-teman, Aquarius juga hadir dengan sangat kuat ya, Aquarius. Semua zodiak hadir ya teman-teman. Baik, kita lihatkan pesanan-pesanan daripada si dia. Wow, teman-teman lihat sendiri ya. I want to be more than friends ya. Dia ingin menjadi lebih daripada seorang kawan. Untuk kamu ya yang tidak pernah mempunyai kontak fizik di sini ya, saya merasakan energi ya. Seseorang ini sangat ingin menyentuh kamu ya. Mungkin menyentuh tangan kamu ya. Dia sangat berimajinasi tentang kamu di sini teman-teman. Kerana ketertarikan, addiction yang sangat, ketagihan yang sangat kuat di sini. Kita lihat lagi teman-teman. I knew exactly what I was doing ya. Dia tahu ya apa yang dia lakukan. Sama ada menyembunyikan perasaan ini atau apa pun yang dia lakukan ya. Kita lihat lagi. I'm starting to understand our connection. Dia mulai memahami ya koneksi antara kamu dan dia. Sebab dia adalah seorang hermit di sini ya. Banyak yang dia renungkan, banyak yang dia fikirkan. Dan dia starting to understand ya, mulai memahami koneksi kamu dan dia. I can't stop thinking about you. Wow, untuk kamu yang sudah sedikit komunikasi ataupun tidak berkomunikasi, mendiamkan satu sama lain, seseorang ini tidak dapat berhenti memikirkan kamu. I hide behind material things. Lihat teman-teman, dengan sangat jelas ya. Ada beberapa antara dia yang memang menyembunyikan ya segala-gala ini di belakang pekerjaan, ya, kehidupan seharian dan tidak ingin menonjolkan ciri-ciri sebenar ataupun perasaan terdalamnya dia kepada kamu. Kenapa teman-teman? Gemuruh. Dia yang grogi apabila dekat kamu. It's time for me to heal now. Wow, perasaan itu begitu dalam ya sehingga dia memerlukan masa untuk healing ya. Jangan lupa teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang ya yang agak beribadah di sini, yang tidak mahu melanggar agama di sini kalau saya lihat ya. Dan agak sukar ya untuk dia mendapatkan
healing itu ya, sedang healing, sedang menarik diri untuk healing ya. Tidak tahu untuk apa yang boleh dilakukan, lantas dia tidak bergerak ya. Kita lihat ya, apa yang akan berlaku ke depannya. Spiritual teacher. Dia juga merupakan seseorang yang secara spiritualnya sangat kuat ya teman-teman. Spiritual seseorang ini yang berdiri dengan kamu sangat kuat spiritualnya. Dan saya juga dapat merasakan kamu tahu itu ya, dia seorang yang berspiritual kuat ya. A very spiritual person ya. Di sini debt paid off. Wow. Hutang-hutang akan dilangsaikan sebentar lagi. Teman-teman, ini bukan saja hutang daripada segi material ya, tetapi saya merasakan kamu banyak memberi si dia. Kamu pernah membantu si dia ini. Dan dia mempunyai keinginan untuk memberi kamu semula sesuatu. Pembayar balik ya, membayar balik. Ada keinginan untuk memberikan kamu sesuatu, untuk membalas baik budi kamu di sini. Kita lihat lagi. Pregnancy ya. Ada sesuatu penghasilan di dalam hubungan ini. Saya merasakan apabila dia mengenali kamu ya, banyak yang terhasil. Seolah-olah kamu membawa tuah kepada si dia. Itu yang saya rasakan di sini ya. Bukan literally means pregnant ya teman-teman ya. Ada penghasilan. Dan apabila kamu berjauhan ya, dia merasakan penghasilan dia itu berkurangan. Seolah-olah kamu membawa aura ya, tuah yang baik kepada si dia. Dan tanpa kamu, seperti saya katakan tadi, tidak ada semangat. Justru bagaimana untuk ada penghasilan teman-teman. Kita lihat lagi. Kamu menghasilkan sesuatu untuk dia di sini ya. Mungkin kamu memberi semangat kepada dia di sini. Children. Beberapa di antara kamu ya mempunyai anak-anak di sini ya. Jika kamu berhubungan dengan seseorang yang single di sini, yang tidak mempunyai ikatan sah ataupun single ya teman-teman, dia menyukai kanak-kanak ya teman-teman. Ada keinginan untuk mempunyai anak dengan kamu. Kerana dia berbanyak ilusinya ya, dia sangat suka berangan-angan. Ya, ada energi anak-anak di sini. Kita lihat lagi yang terakhirnya. Winter ya. Musim sejuk ini tidak ada di sini ya. Selalunya musim dingin ini berlaku di bulan 12 ya. Disember, January, February. Kamu lihatkan tarikh-tarikh ya. Mungkin tarikh ulang tahun, hari jadi ya. Ulang tahun perkahwinan, tarikh pertemuan, tarikh perpisahan. Disember, January, February. Dan saya rasa akan ada penghasilannya di sini. Di bulan 12 nanti. Yang paling cepat bulan 12 ni ya. Disember, January, February. Akan ada sesuatu yang kamu akan berjaya langsaikan. Hutang-hutang, ya, akan ada pertemuan penghasilan yang baik secara general ya. Akan ada penghasilan yang baik di bulan Disember, January, February. Ataupun tarikh lahir kamu dengan dia jatuh di bulan Disember, January, February. Kamu sesuaikan ya teman-teman. Bottom of the deck di sini kita ada new career. Wow, beberapa di antara kamu akan mempunyai pekerjaan yang baru ya. Cuba perhatikannya di bulan Disember, January, February. Baik teman-teman, saya akan bukakan initial-initialnya. Okey. Di sini kita ada Y, K, I, D, M, T, C, ada huruf Q, ada huruf Z, ada huruf P, dan ada huruf J. Okey teman-teman, ini saja initial yang saya ingin buka hari ini. Baik teman-teman, kamu lihatkan ya, sama ada initial nama, panggilan dia ataupun nama yang hanya kamu dan dia tahu ada di sini. Kalau sekiranya tidak ada, tidak perlu begitu tergantung ya, bergantung kepada initial. Kamu hanya perlu melihatkan pembacaan ini secara keseluruhannya ya teman-teman. Saya berharap readingan hari ini dapat membantu dengan sedikit sebanyak memberikan pencerahan kepada kamu semua tentang siapakah dia yang gemuruh ya, berasa grogi apabila di dekatmu. Sekiranya readingan ini tidak resonate, jangan dipaksakan ya teman-teman. Baiklah teman-teman, stay positive and believe in whatever you do. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. God bless you all. Bye. Take care.